Rekfo sayolo G freestyle ngesizulu bafethu. Please subscribe and like to my channel. Yo sikhiciza imilingo khokho bangivula ingcono bangaxabeza ilihlo elesithathu eliphuma livutha umlilo banjwe ngamafindo khipha inzipho khiphe nokubucwebo ubuthikameza imizwa mawupheka imbisi igama lomlaphayo libiza makuyinsizwa makuyintombi iqala ngokukhuleka ubiza umvela inqangi isaluleke engasithatha ebhudlwini phambi komenzi wami indoda endala ikhalela phakathi kuphuphuma izimbali khwesha umloyo omkhulu umoya omkhulu ashisa imithanyelo ekhanda indingiliso kwengelosi ifunga umhlengi wami beka imini okukhomba indlela beka imini okukhonza impela imini oshaya ikhwela ngiyidlozi kusukuma amaphepha sacala ngokulahleka manje sikwindawo ngaphezulu kukho indlondlokazi ogama layo lingumzana ezulu makuvuka mina kuduma izulu mawuluma kumina kuthunga inkungu khwesha abathakathi umqalekisa abiza uNkulunkulu ngumakhonya ngesizulu inkondlo ngisayibhala ngentudu sabela ngiyabiza ayi wena sabela ngiyabiza khehla langitshela ngalizwi khehla ngacala ngahlehla lamadolo ebhudlweni ngaphehla sidinga impilo ezayo kodwa sicala ngokuphalaza iziso simema nabaphansi kodwa sisaba nokuphalaza izidlo tshela mina ubani wakulanda mawukhanywa isichotho wawuhleli naye manje usuyajika usumhlaba ngophondo inkinga yagcina buka nakucala ngokuphalaza ubuchopho ucabanga ukuphalaza inyongo lo mfana usuphalwa yimphoqo ayi